Ini adalah truk peti kemas atau kontainer truk, kendaraan pengangkut peti kemas terdiri dari kendaraan penarik dan kereta tempelan di mana peti kemas ditempatkan. Ini adalah flatbed truck, jenis truk yang memiliki bak datar yang biasanya digunakan mengangkut peralatan besar dan berat seperti mobil, dan benda besar lainnya. Ini adalah truk militer nuklir, kendaraan yang berisi rudal balistik nuklir antar benua yang memiliki jangkauan hingga 11.000 km.
Ini adalah concrete pump truck, kendaraan khusus yang digunakan untuk mendorong hasil cairan beton yang sudah diolah dari mixer truk ke titik pengecoran.